Les fables de La Fontaine. Les filles dominées. Je chante dans ces vers les filles dominées. Troupe aux arts de palace dès l'enfance adonnée, et de qui le travail fit entrer en courroux. Bacchus, à juste droit de ses honneurs jaloux. Tout Dieu veut aux humains se faire reconnaître. On ne voit point les chants répondre aux soins du maître. Si dans les jours sacrés autour de ces guérets, il ne marche en triomphe à l'honneur de Cérès. La Grèce était en jeu pour le fils de Sémèle. Seul on vit 3 sœurs condamner ce saint zèle. Alcitoé l'aînée ayant pris ses fuseaux, dit aux autres, quoi donc toujours des dieux nouveaux? L'Olympe ne peut plus contenir tant de têtes, ni l'en fournir de jours assez pour tant de fêtes. Je ne dis rien des vadus aux travaux divers, de ce dieu qui purgea de monstres l'univers. Mais à quoi sert Bacchus, qu'à causer des querelles? Affaiblir les plus saints, enlaidir les plus belles? Souvent menés aux Styx par de tristes chemins? Et nous irons chômer la peste des humains? Pour moi, j'ai résolu de poursuivre ma tâche. Se donne qui voudra ce jour-ci du relâche. Ses mains n'en prendront point. Je suis encore d'avis que nous rendions le temps moins long par des récits. Toutes 3 tour à tour racontons quelque histoire. Je pourrais retrouver sans peine en ma mémoire du monarque des dieux les divers changements. Mais comme chacun sait tous ces événements, disons ce que l'amour inspire à nos pareils. Non toutefois qu'il faille en comptant ces merveilles, accoutumer nos cœurs à goûter sans poison. Car, ainsi que Bacchus, il trouble la raison. Récitons-nous les mots que ces biens nous attirent. Alcitoé se tut, et ses sœurs applaudirent. Après quelques moments, haussant un peu la voix, dans Thèbes, reprit-elle, on compte qu'autrefois de jeunes cœurs s'aimaient d'une égale tendresse. Pyrame, c'est l'amant, eut Thisbé pour maîtresse. Jamais couple ne fut si bien assorti qu'eux. L'un bien fait, l'autre belle, agréable tous deux dignes de plaire, ils s'aimèrent sans peine. D'autant plus tôt épris, qu'une invincible haine, divisant leurs parents, ces 2 amants unis, et concourut aux traits dont l'amour se servit. Le hasard, non le choix, avait rendu voisines leur maison où régnaient ces guerres intestines. Ce fut un avantage à leur désir naissant. Le courant commença par des jeux innocents. La première étincelle eut embrasé leur âme, qu'ils ignoraient encore ce que c'était que flamme. Chacun favorisait leur transport mutuel, mais c'était à l'insu de leurs parents cruels. La défense est un charme. On dit qu'elle assaisonne les plaisirs, et surtout ce que l'amour nous donne. D'un des logis à l'autre, elle instruisit du moins nos amants à se dire avec signe leurs soins. Ce léger réconfort ne les put satisfaire. Il fallut recourir à quelque autre mystère. Un vieux mur entrouvert séparait leur maison. Le temps avait miné ces antiques cloisons. Là souvent de leurs maux ils déploraient la cause. Les paroles passaient, mais c'était peu de choses. Se plaignant d'un tel sort, Pyrame dit un jour: Cher Thisbé, le ciel veut qu'on cède en amour. Nous avons à nous voir une peine infinie. Fuyons de nos parents l'injuste tyrannie. J'en ai d'autres en Grèce. Ils se tiendront heureux. Que vous daigniez chercher un asile chez eux. Leur amitié, leur bien, leur pouvoir, tout m'invite à prendre le parti dont je vous sollicite. C'est votre seul repos qui me le fait choisir, car je n'ose parler, hélas, de mon désir. Faut-il à votre gloire en faire un sacrifice? De crainte des vains bruits faut-il que je languisse? Ordonnez, j'y consens, tout me semblera doux. Je vous aime Thisbé, moins pour moi que pour vous. J'en pourrais dire autant, lui repartit l'amante. Votre amour étant pur, encore que véhémente, je vous suivrai partout. Notre commun repos me doit mettre au-dessus de tous les vains propos. Tant que de ma vertu je serai satisfaite, je rirai des discours d'une langue indiscrète, et m'abandonnerai sans crainte à votre ardeur, contente que je suis des soins de ma pudeur. Jugez ce que sentit Pyrame à ces paroles. Je n'en fais point ici de peinture frivole. Suppléez au peu d'art que le ciel mit en moi. Vous-même peignez-vous cet amant hors de soi. Demain, dit-il, il faut sortir avant l'aurore. N'attendez point les traits que son char fait éclore. Trouvez-vous au degré du terme de Cérès. Là nous nous attendrons. Le rivage est tout près. Une barque est au bord. Les rameurs, le vent même. Tout pour notre départ montre une hâte extrême. L'augure en est heureux, notre sort va changer. Et les dieux sont pour nous,
si je sais bien juger. Thisbé consent à tout. Elle en donne pour gage de baiser par le mur arrêté au passage. Heureux mur. Tu devais servir mieux leurs désirs. Ils n'obtinrent de toi qu'une ombre de plaisir. Le lendemain Thisbé sort et prévient Pyrame. L'impatience, hélas, maîtresse de son âme, l'a fait arriver seule et sans guide au degré. L'ombre et le jour luttaient dans les champs azurés. Une lionne vient, monstre imprimant la crainte. D'un carnage récent sa gueule est toute teinte. Thisbé fuit, et son voile emporté par les airs, source d'un sort cruel, tombe dans ses déserts. La lionne le voit, le souille, le déchire, et l'ayant teint de sang, aux forêts se retire. Thisbé s'était caché en un buisson épais. Pyrame arrive, et voit ses vestiges tout frais. Ô Dieu! Que devient-il? Un froid court dans ses veines. Il aperçoit le voile étendu dans ses plaines. Il le lève. Et le sang joint aux traces des pas l'empêche de douter d'un funeste trépas. Thisbé, s'écria-t-il, Thisbé, je t'ai perdu. Te voilà par ma faute aux enfers descendu. Je l'ai voulu. C'est moi qui suis le monstre affreux. Par qui tu t'en vas voir le séjour ténébreux. Attends-moi, je te vais rejoindre aux rives sombres. Mais oserais-je à toi présenter chez les ombres? Jouis au moins du sang que je te vais offrir. Malheureux de n'avoir qu'une mort à souffrir. Il dit, et d'un poignard coupe aussitôt sa trame. Thisbé vient. Thisbé voit tomber son cher Pyrame. Que devint-elle aussi? Tout lui manque à la fois. Le sens, et les esprits aussi bien que la voix. Elle revient enfin. Cloton pour l'amour d'elle. Laisse à Pyrame ouvrir sa mourante prunelle. Il ne regarde point la lumière des cieux. Sur Thisbé seulement il tourne encore les yeux. Il voudrait lui parler, sa langue est retenue. Il témoigne mourir content de l'avoir vue. Thisbé prend le poignard. Et découvrant son sein. Je n'accuserai point, dit-elle, ton dessein. Bien moins encore l'erreur de ton âme alarmée. Ce serait accuser de m'avoir trop aimé. Je ne t'aime pas moins, tu vas voir que mon cœur n'a non plus que le tien mérité son malheur. Cher amant, reçois donc ce triste sacrifice. Sa main et le poignard font alors leur office. Elle tombe, et tombant range ses vêtements. Dernier trait de pudeur, même au dernier moment. Les nymphes d'alentour lui donnèrent des larmes. Et du sang des amants teignirent par des charmes. Le fruit d'un mûrier proche, et blanc jusqu'à ce jour. Éternel monument d'un si parfait amour. Cette histoire attendrit les filles dominées. L'une accusait l'amant, l'autre la destinée. Et toutes d'une voix conclurent que nos cœurs de cette passion devraient être vainqueurs. Elle meurt quelquefois avant qu'être contente. L'est-elle? Elle devient aussitôt languissante. Sans l'hymen on n'en doit recueillir aucun fruit. Et cependant l'hymen est ce qui la détruit. Il y joint, dit Climène, une âpre jalousie. Poison le plus cruel dont l'âme soit saisie. Je n'en veux pour témoin que l'erreur de Procris. Alcito et ma sœur, attachant vos esprits, des tragiques amours vous a conté l'élite. Celles que je vais dire ont aussi leur mérite. J'accourcirai le temps ainsi qu'elles, à mon tour. Peu s'en faut que Phoebe ne partage le jour. À ses rayons perçants opposons quelques voiles. Voyons combien nos mains ont avancé nos toiles. Je veux que sur la mienne, avant que d'être soir, un progrès tout nouveau se fasse apercevoir. Cependant donnez-moi quelques heures de silence. Ne vous rebutez point de mon peu d'éloquence. Souffrez-en les défauts. Et songez seulement aux fruits qu'on peut tirer de cet événement. Céphale aimait Procris, il était aimé d'elle. Chacun se proposait leur hymen pour modèle. Ce qu'amour fait sentir de piquant et de doux comblait abondamment les vœux de ses époux. Ils ne s'aimaient que trop. Leurs soins et leur tendresse approchaient des transports d'amants et de maîtresses. Le ciel même envia cette félicité. Céphale eut à combattre une divinité. Il était jeune et beau, l'aurore en fut charmée. N'étant pas assez bien, chez elle, accoutumée. Nos belles cacheraient un pareil sentiment. Chez les divinités on en use autrement. Celle-ci déclara son amour à Céphale. Il eut beau lui parler de la foi conjugale. Les jeunes déités qui n'ont qu'un vieil époux ne se soumettent point à ses lois comme nous. La déesse enleva ce héros si fidèle. De modérer ses feux il pria l'immortel. Elle le fit. L'amour devint simple amitié. Retournez, dit l'aurore, avec votre moitié. Je ne troublerai plus votre ardeur ni la sienne.
recevez seulement ces marques de la mienne. C'était un javelot toujours sûr de ses coups? Un jour cette procrie qui ne vit que pour vous fera le désespoir de votre âme charmée, et vous aurez regret de l'avoir tant aimée. Tout oracle est douteux, et porte un double sens. Celui-ci mit d'abord notre époux en suspens. J'aurais regret au vœu que j'ai formé pour elle. Et comment? N'est-ce point qu'elle m'est infidèle? Ah, finissent mes jours plutôt que de le voir. Éprouvons toutefois ce que peut son devoir. Des mages aussitôt consultant la science, d'un fin adolescent il prend la ressemblance. S'en va trouver Procrie, élève jusqu'aux cieux. Ces beautés qu'il soutient être digne des dieux. Joint les pleurs aux soupirs comme un amant sait faire, et ne peut s'éclaircir par cet art ordinaire. Il fallut recourir à ce qui porte coup. Au présent, il offrit, donna promis beaucoup, promit tant que Procrie lui parut incertaine. Toute chose a son prix. Voilà Céphale en peine. Il renonce aux cités, s'en va dans les forêts. Compte au vent, compte au bois ses déplaisirs secrets. S'imaginant chassant dissiper son martyre. C'était pendant ces mois où le chaud qu'on respire oblige d'implorer la laine des zéphyrs. Doux vent, s'écriait-il, prêtez-moi des soupirs. Venez, légers démons par qui nos champs fleurissent. Or, fais-les venir. Je sais qu'ils t'obéissent. Ton emploi dans ces lieux est de tout ranimer. On l'entendit, on crut qu'il venait de nommer quelque objet de ses vœux autre que son épouse. Elle en est avertie, et la voilà jalouse. Main voisin charitable entretient ses ennuis. Je ne le puis plus voir, dit-elle, que les nuits. Il aime donc cet or, et me quitte pour elle? Nous vous plaignons. Il l'aime, et sans cesse il l'appelle. Les échos de ces lieux n'ont plus d'autres emplois que celui d'enseigner le nom d'or à nos bois. Dans tous les environs le nom d'or résonne. Profitez d'un avis qu'en passant on vous donne. L'intérêt qu'on y prend est de vous obliger. Elle en profite, hélas, et ne fait qu'y songer. Les amants sont toujours de légères croyances. S'ils pouvaient conserver un rayon de prudence, je demande un grand point, la prudence en amour. Il serait au rapport insensible et sourd. Notre épouse ne fut l'une ni l'autre chose. Elle se lève un jour, et lorsque tout repose, que de l'aubotin ferait la charmante douceur. Force tout au sommeil, hormis quelques chasseurs. Elle cherche Céphale. Un bois l'offre à sa vue. Il invoquait déjà cet or prétendu. Il invoquait déjà cet or prétendu. Viens me voir, disait-il, chère déesse à court. Je n'en puis plus, je meurs, fais que par ton secours. La peine que je sens se trouve soulagée. L'épouse se prétend par ces mots outragés. Elle croit y trouver, non le sens qu'il cachait, mais celui seulement que ses soupçons cherchaient. Ô triste jalousie! Ô passion amère! Fille d'un fol amour, que l'erreur a pour mère. Ce qu'on voit par tes yeux cause assez d'embarras, sans voir encore par eux ce que l'on ne voit pas. Procrie s'était caché en la même retraite qu'un fan de biche avait pour demeure secrète. Il en sort, et le bruit trompe aussitôt l'époux. Céphale prend le dard toujours sûr de ses coups, le lance en cet endroit, et perce sa jalouse. Malheureux assassin d'une si chère épouse. Un cri lui fait d'abord soupçonner quelque erreur. Il accourt, voit sa faute, et tout plein de fureur. Du même javelot il veut sauter la vie. L'aurore et les destins arrêtent cette envie. Cet office lui fut plus cruel qu'indulgent. L'infortuné mari sans cesse s'affligeant, eut accru par ses pleurs le nombre des fontaines. Si la déesse enfin, pour terminer ses peines, n'eût obtenu du sort que l'on trancha ses jours. Triste fin d'un hymen bien divers en son cours. Fuyons ce nœud, mes sœurs, je ne puis trop le dire. Jugez par le meilleur quel peut être le pire. S'il ne nous est permis d'aimer que sous ces lois, n'aimons point. Ce dessein fut pris par toutes trois. Toutes trois pour chasser de si tristes pensées. À revoir leur travail se montre empressé. Clymène en un tissu riche, pénible, et grand, avait presque achevé le fameux différend. D'entre le dieu des eaux et Pallas la savante. D'entre le dieu des eaux et Pallas la savante. On voyait en lointain une ville naissante. L'honneur de la nommer entre eux deux contestés dépendait du présent de chaque déité. Neptune fit le sien d'un symbole de guerre. Un coup de son trident fit sortir de la terre un animal fougueux, un coursier plein d'ardeur.
Chacun de ce présent admirait la grandeur. Minerve l'effaça, donnant à la contrée. L'olivier, qui de paix est la marque assurée. Elle emporta le prix, et nomma la cité. Athènes offrit ses vœux à cette déité. Pour les lui présentèrent on choisit sans pucelle. Toute sa chambre brodée, aussi sage que belle. Les premières portaient force présents divers. Tout le reste entourait la déesse aux yeux pairs. Avec un doux sourire elle acceptait l'hommage. Climène ayant enfin replié son ouvrage, la jeune Iris commence en ces mots son récit. Rarement pour les pleurs mon talent réussit. Je suivrai toutefois la matière imposée. Télamon pour Chloris avait l'âme embrasée. Chloris pour Télamon brûlait de son côté. La naissance, l'esprit, les grâces, la beauté. Tout se trouvait en eux, hormis ce que les hommes font marcher avant tout dans ce siècle où nous sommes. Ce sont les biens, c'est l'or, mérite universel. Ces amants, quoiqu'épris d'un désir mutuel, n'osaient au blond hymen sacrifier encore. Faute de ce métal que tout le monde adore. Amour s'en passerait, l'autre état ne le peut. Soit raison, soit abus, le sort ainsi le veut. Cette loi qui corrompt les douceurs de la vie fut par le jeune amant d'une autre erreur suivie. Le démon des combats vint troubler l'univers. Un pays contesté par des peuples divers. Un pays contesté par des peuples divers. Engagea Télamon dans un dur exercice. Il quitta pour un temps l'amoureuse milice. Chloris y consentit, mais non pas sans douleur. Il voulut mériter son estime et son cœur. Pendant que ses exploits terminent la querelle, un parent de Chloris meurt, et laisse à la belle d'amples possessions et d'immenses trésors. Il habitait les lieux où Mars régnait alors. La belle s'y transporte. Et partout révérée. Partout, des deux parties Chloris considérée. Voit de ses propres yeux les champs où Télamon venait de consacrer un trophée à son nom. Lui de sa part accourt, et, tout couvert de gloire, il offre à ses amours les fruits de sa victoire. Leur rencontre se fit non loin de l'élément qui doit être évité de tout heureux amant. Dès ce jour l'âge d'or les eut joints sans mystère. L'âge de fer en toute accoutume d'en faire. Chloris ne voulut donc couronner tous ses biens qu'au sein de sa patrie, et de l'aveu des siens. Tout chemin, hors la mer, allongeant leur souffrance, ils commettent au flot cette douce espérance. Zéphyr les suivait quand presque en arrivant, un pirate survient, prend le dessus du vent, les attaque, les bâtiments en vain par sa vaillance. Télamon jusqu'au bout porte la résistance. Après un long combat son parti fut défait. Lui prit, et ses efforts n'eurent pour tout effet qu'un esclavage indigne. Ô Dieu, qui l'eût pu croire? Le sort sans respecter ni son sang ni sa gloire, ni son bonheur prochain, ni les vœux de Chloris, le fit être forçat aussitôt qu'il fut pris. Le destin ne fut pas à Chloris si contraire. Un célèbre marchand l'achète du corsaire. Il l'emmène. Et bientôt la belle, malgré soi. Il l'emmène. Et bientôt la belle, malgré soi. Au milieu de ses fers, range tout sous sa loi. L'épouse du marchand la voit avec tendresse. Ils en font leur compagne, et leur fils sa maîtresse. Chacun veut cet hymen, Chloris à leur désir. Répondait seulement par de profonds soupirs. Démone, c'était ce fils, lui tient ce doux langage. Vous soupirez toujours, toujours votre visage baigné de pleurs nous marque un déplaisir secret. Qu'avez-vous? Vos beaux yeux verraient-ils à regret ce que peuvent leurs traits, et l'excès de ma flamme? Rien ne vous force ici, découvrez-nous votre âme. Chloris, c'est moi qui suis l'esclave, et non pas vous. Ces lieux, à votre gré, n'ont-ils rien d'assez doux? Parlez. Nous sommes prêts à changer de demeure. Mes parents m'ont promis de partir tout à l'heure. Regrettez-vous les biens que vous avez perdus? Tout le nôtre est à vous, ne le dédaignez plus. J'en sais qu'il agréerait. J'ai su plaire à plus d'une. Pour vous, vous méritez toute une autre fortune. Quelle que soit la nôtre, usez-en. Vous voyez ce que nous possédons, et nous-mêmes à vos pieds. Ainsi parle Démone, et Chloris tout en larmes lui répond en ces mots accompagnés de charme. Vos moindres qualités, et cet heureux séjour, même aux filles des dieux donnerait de l'amour. Jugez donc si Chloris esclave est malheureuse. Vois l'offre de ces biens d'une âme dédaigneuse. Je sais quel est leur prix, mais de les accepter, je ne puis, et voudrais vous pouvoir écouter. Ce qui me le défend,
Ce n'est point l'esclavage. Si toujours la naissance éleva mon courage, je me vois, grâce au Dieu, en des mains où je puis garder ces sentiments malgré tous mes ennuis. Je puis même avouer, hélas, faut-il le dire, qu'un autre a sur mon cœur conservé son empire. Qu'un autre a sur mon cœur conservé son empire. Je chéris un amant, ou mort ou dans les fers. Je prétends le chérir encore dans les enfers. Pourriez-vous estimer le cœur d'une inconstante? Je ne suis déjà plus aimable ni charmante. Chloris n'a plus ces traits que l'on trouvait si doux. Et doublement esclave est indigne de vous. Touché de ce discours, Démone prend congé d'elle. Fuyons, dit-il en soi, j'oublierai cette belle. Tout passe, et même un jour ces larmes passeront. Voyons ce que l'absence et le temps produiront. À ces mots il s'embarque. Et, quittant le rivage, il court de mer en mer, abordant lieux sauvages. Trouve des malheureux de leur faire échapper. Et sur le bord d'un bois à chasser occupé. Télamon, de ce nombre, avait brisé sa chaîne. Au regard de Démone il se présente à peine. Que son air, sa fierté, son esprit, tout enfin, fait qu'à l'abord Démone admire son destin. Puis le plaint, puis l'emmène, et puis lui dit sa flamme. D'une esclave, dit-il, je n'ai pu toucher l'âme. Elle chérit un mort. Un mort. Ce qui n'est plus. L'emporte dans son cœur. Mes vœux sont superflus. Là-dessus de Chloris il lui fait la peinture. Télamon dans son âme admire l'aventure, dissimule, et se laisse emmener au séjour. Où Chloris lui conserve un si parfait amour. Comme il voulait cacher avec soin sa fortune, nulle peine pour lui n'était vile et commune. On apprend leur retour et leur débarquement. Chloris se présentant à l'un et l'autre amant, reconnaît Télamon sous un fait qui l'accable. Ses chagrins le rendaient pourtant méconnaissable. Un œil indifférent à le voir errer, tant la peine et l'amour l'avaient défiguré. Le fardeau qu'il portait ne fut qu'un vain obstacle. Le fardeau qu'il portait ne fut qu'un vain obstacle. Chloris le reconnaît, et tombe à ce spectacle. Elle perd tous ses sens et de honte et d'amour. Télamon d'autre part tombe presque à son tour. On demande à Chloris la cause de sa peine? Elle l'a dit, ce fut sans s'attirer de haine. Son récit ingénu redoubla la pitié. Dans des cœurs prévenus d'une juste amitié. Démone dit que son zèle avait changé de face. On le crut. Cependant, quoi qu'on dise et qu'on fasse, d'un triomphe si doux l'honneur et le plaisir ne se perd qu'en laissant des restes de désir. On crut pourtant Démone. Il restreignit son zèle. À sceller de l'hymen une union si belle. Et par un sentiment à qui rien n'est égal, elle pria ses parents de doter son rival. Il l'obtint, renonçant dès lors à l'hyménée. Le soir étant venu de l'heureuse journée, les noces se faisaient à l'ombre d'un ormeau. L'enfant d'un voisin vit s'y percher un corbeau. Il fait partir de l'arc une flèche maudite, perce les deux époux d'une atteinte subite. Chloris mourut du coup, n'en sans que son amant attira ses regards en ce dernier moment. Il s'écrie en voyant finir ses destinées. Quoi? La Parque a tranché le cours de ses années? Dieu, qui l'avait voulu, ne suffisait-il pas? Que la haine du sort avança mon trépas. En achevant ces mots il acheva de vivre. Son amour, non le coup, l'obligea de la suivre. Blessé légèrement il passa chez les morts. Le Styx vit nos époux accourir sur ses bords. Même accident finit leur précieuse trame. Même tombu leur corps, même séjour leurs âmes. Quelques-uns ont écrit, mais ce fait est peu sûr, que chacun d'eux devint statue et marbre dur. Que chacun d'eux devint statue et marbre dur. Le couple infortuné face à face repose. Je ne garantis point cette métamorphose. On en doute. On le croit plus que vous ne pensez, dit Climène. Et cherchant dans les siècles passés quelque exemple d'amour et de vertu parfaite, tout ceci me fut dit par le sage interprète. J'admirais, je plaignis ces amants malheureux. On les allait unir. Tout concourait pour eux. Ils touchaient au moment. L'attente en était sûre. Hélas! Il n'en est point de tel en la nature. Sur le point de jouir tout s'enfuit de nos mains. Les dieux se font un jeu de l'espoir des humains. Laissons, reprit Iris, cette triste pensée. La fête est vers sa fin, grâce au ciel avancé. Et nous avons passé tout ce temps en récit, capable d'affliger les moins sombres esprits. Effaçons, s'il se peut, leur image funeste.
Je prétends de ce jour mieux employer le reste. Et dire un changement, non de corps, mais de cœur. Le miracle en est grand. Amour en fut l'auteur. Il en fait tous les jours de diverses manières. Je changerai de style en changeant de matière. Zone plaisait aux yeux, mais ce n'est pas assez. Son peu d'esprit, son humeur sombre, rendait ses talents mal placés. Il fuyait les cités, il ne cherchait que l'ombre, vivait parmi les bois concitoyens des ours, et passait sans aimer les plus beaux de ses jours. Nous avons condamné l'amour, mal est vous dire. J'en blâme en nous l'excès. Mais je n'approuve pas. Qu'insensible aux plus doux appâts. Jamais un homme ne soupire. Et quoi, selon repos est-il d'un si grand prix? Les morts sont donc heureux. Ce n'est pas mon avis. Je veux des passions. Et s'il est à le pire? Je veux des passions. Et s'il est à le pire? Et le néant, je ne sais point. De néant plus complet qu'un cœur froid à ce point. Zone n'aimant donc rien, ne s'aimant pas lui-même. Viol endormi, et le voilà frappé. Voilà son cœur développé. Amour par son savoir suprême. Ne l'eût pas fait amant qu'il en fit un héros. Zone rend grâce au Dieu qui troublait son repos. Il regarde en tremblant cette jeune merveille. À la fin Iole s'éveille. Surprise et dans l'étonnement. Elle veut fuir, mais son amant l'arrête, et lui tient ce langage. Rare et charmant objet, pourquoi me fuyez-vous? Je ne suis plus celui qu'on trouvait si sauvage. C'est l'effet de vos traits, aussi puissants que doux. Ils m'ont l'âme et l'esprit, et la raison donnée. Souffrez que vivant sous vos lois. J'emploie à vous servir des biens que je vous dois. Iole à ce discours encore plus étonné. Rougit, et sans répondre elle court au hameau. Et raconte à chacun ce miracle nouveau. Ses compagnes d'abord s'assemblent autour d'elle. Zone suit en triomphe, et chacun applaudit. Je ne vous dirai point, mes sœurs, tout ce qu'il fit, ni ses soins pour plaire à la belle. Leur hymen se conclut, un satrape voisin. Le propre jour de cette fête enlève à Zone sa conquête. On ne soupçonnait point qu'il eût un tel dessein. Zone accourt au bruit, recouvre ce cher gage, poursuit le ravisseur, et le joint, et l'engage. En un combat de main à main. Iole en est le prix, aussi bien que le juge. Le satrape vaincu trouve encore du refuge. Le satrape vaincu trouve encore du refuge en la bonté de son rival. Hélas! Cette bonté lui devint inutile. Il mourut du regret de cet hymen fatal. Au plus infortuné la tombe sert d'asile. Il prit pour héritière, en finissant ses jours, Iole, qui mouille là de pleurs son mausolée. Que sert-il d'être plein quand l'âme est envolée? Ce satrape eût mieux fait d'oublier ses amours. La jeune Iris à peine achevait cette histoire. Et ses sœurs avouent qu'un chemin à la gloire, c'est l'amour. On fait tout pour se voir estimé. Est-il quelque chemin plus court pour être aimé? Quel charme de s'ouïr loué par une bouche, qui même sans s'ouvrir nous enchante et nous touche. Ainsi disaient ses sœurs. Un orage soudain jette un secret remords dans leur profane sein. Bacchus entre, et s'accourt, confus et long cortège. Où sont, dit-il, ses sœurs à la main sacrilège? Que Pallas les défende, et vienne en leur faveur. Opposer son égide à ma juste fureur. Rien ne m'empêchera de punir leur offense. Voyez, virgule et qu'on se rit après de ma puissance. Il n'eût pas dit, qu'on vit trois monstres au plancher. Elle est, noire et velue, en un coin s'attacher. On cherche les trois sœurs. On n'en voit nulle trace. Leurs métiers sont brisés, on élève en leur place une chapelle au Dieu, père du vrai nectar. Pallas a beau se plaindre, elle a beau prendre part au destin de ses sœurs par elle protégées. Quand quelque dieu voyant ses bontés négligées, nous fait sentir son ire, un autre n'y peut rien. L'Olympe s'entretient en paix par ce moyen. Profitons, s'il se peut, d'un si fameux exemple. Chaumont sait faire assez caler de temple en temple. Rendre à chaque immortel les vœux qui lui sont dus. Les jours donnés aux dieux ne sont jamais perdus.